السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, wabil khusus ajunan sè molja Kiai Haji Asy'ari, Lora Fawaid Asy'ari, tor sadhâjâ kiai sè laèn, yang terhormat para pejabat pemerintah, utamanya Bapak Bupati Bondowoso, Guru abdhina Kiai Haji Abdul Hamid Wahid, beserta dari forum koordinator pimpinan di kecamatan, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, sè molja jhughân Bapak Kepala Desa sekaligus owner dari Navara Waterpark, Bapak Muhammad Mukhlis, èngghi. Sè molja sadhâjâ aparatur dhisa, sè molja ajunan bapa', ajunan èbhu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Pertama-tama, marilah kita panjatkan rasa puja dan puji syukur dâ' ka ajunanèpon Allah kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin, ma sya Allahu kana, wa ma lam yasya' lam yakun, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Asabâb malem arè samangkèn, bhâdhân kaulâ sareng ajunan bisa hadir è sèttong acara pangajiân dalam rangka madâ' ghâmbhâr, è. Navara Berbagi, bhender, è? Navara Berbagi sekaligus peresmian dari Homestay Navara. Sè ghi' bhuru ampon èjellassaghi sareng owner-èpon bahwa homestay ini adalah homestay bersyariat. Tepuk tangan. Artèna, mon sè ngènep ka'anto sè andi' hubungan remmang-remmang, ta' bisa. Dhâddhi berarti sampèyan hubunganna kodhu jelas. Bahkan ghi' bhuru dhâbuna kodhu nyambi kaka'. Huh, berrâ' nèka. Kèng insyaallah tidak seruwet itu, mungkin KTP-na padâ, dhâggi'ân dhisana padâ. Jadi ta' onèng, nah. Ghi' pokon la kodhu resmi, rèken. Jhâ' bân-sorombân maso' ka panèka. Mon ta' nyambiya keluarga, ya lega dhibi'. Èngghi, tèngghâl ma'lè apolong bân supir. Kaulâ ajunan hadir malem mangkèn ka'dinto para rabu nèng sèttong tempat rekreasi. Sè ka'dimma kaulâ bân ajunan ngaghâli, ya, jhâ' nyamana la tempat rekreasi kan berarti healing. Berarti pèkkèran kaulâ bân panjhennengngan malè fresh. Kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto mon èkèr-pèkkèr è dhâlem kabâdâ'ân rè-bân arè ta' ambu dhâri lako, bhender. Bâdâ lako ka'dinto memang jhât lakona ka'dinto lako positif. Ka sabâ', ka kantor, nèka lako positif. Bâdâ lako pajhât lalakonna ka'dinto ta' patè positif. Napa? Abhânta orèng. Tiniliti kasala'anna orèng. Ta' ambu para rabu, din orèng malolo sè pèkkèr sampè' kaloppaè dâlâ kaaibhâ dhibi'. Ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan pajhât lalakonna panèka. Dhâddhi, karna bâdâ sèttong rutinitas sè èkalakonè rè-bân arè, maka kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto bhuto refreshing. Apa ada refreshing itu dalam Al-Qur'an? Apa ada refreshing itu dalam hadis? Apa ada refreshing itu dalam ajaran Islam? Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, kalau secara umum, refreshing ka'dinto dalam ajaran Islam ada. Sampèyan mènabi pernah ngajhi dhimèn bâdâ kètab nyamana Jawahirul Bukhari. È ka'dissa' ternyata para rabu salah sèttong pembahasanèpon di bab awal-awal kènto menjelaskan bagaimana kita belajar ka'dinto ta' kodhu bân arè, kodhu bâdâ istirahatta. Istilana kodhu bâdâ hari libur, bâdâ yaumal utlah. Anapa? Èngghi mèlè ta' jenno. Makè ngajhi bhâi, makè asakola bhâi kodhu bâdâ hari libur. Atau dalam ajaran Islam kita dikenal juga pernah mendengar bâdâ sèttong dhâbu dâri Kanjeng Rasul Sayyidina Muhammad, "Safiru tasihhu." Lan-jhâlânna bâ'en, ma'lè sehat. Ka'dinto, jhâlânan bâ'en ma'lè sehat. Karena terus terang, para rabu, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto, sakè' ka'dinto bânnya' èpangarohè kalabân pèkkèran. Kaulâ bân panjhennengngan dalam Al-Qur'an èpakon sareng Allah, èpakon meneliti tentang ciptaan Allah. Bahkan firman Allah, wahyu pertama sè toron dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, ka'dinto ternyata objeknya tidak ada. Allah namong makon, "Iqra." Lah, nèka pembahasan sè bâdâ kaitna bân bulan Ramadan. "Iqra," bacalah. Kemudian kalau kita lihat, apa yang harus dibaca? Jhâ' rèng ka'dinto objeknya tidak ada, maf'ulnya tidak ada. Bacalah, apa sè èbâca'a? Kan sè panèka? Ka'dinto berarti sadhâjâ cipta'anna Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto yang berada di muka bumi ka'dinto, ka'dinto adalah perpustakaan yang harus dibaca, perpustakaan yang harus dikaji. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ka'dinto, para rabu, jhân-jhâlân sambi mangghi'in keajaiban-keajaiban. Sesuatu yang kita lihat ternyata ini adalah mendukung bahwa kita mengkaji, "Duh, cè' tèngghina ongghu ta' iyâ kakowasaanna Allah, ma' lèbâr ongghu alam sampè' dâ' enna' iyâ." Otabâ mangkèn bâdâ bahasa sè sanget sederhana sè segghut èlakonè bân ghulâ molaè ghi' kènè'. Ghulâ ampo ngoca'an sanèka. Bulân rè ma' noro' malolo, yâ. Dhâddhi ghulâ mon tar jhâlânan, ghuru dhâng-kadhâng ghulâ ngoca'an sanèka, "Bulân rè ma' noro' malolo." Jhâ' ko' molè dâri roma, yâ ètoro' bân bulân. Nèka para rabu kaulâ bân sampèyan mènabi kèng mèkkèrè bab ka'dinto. Ka'dinto di samping tanda kebesaran Allah, kaulâ bân sampèyan ka'dinto refreshing juga. Refreshing juga. Enga' mangkèn nèka kaulâ la tatemmo bân muka-muka baru. Mangkana kaulâ dhâng-kadhâng mon bâdâ orèng kadhâng pas nyapa ka dân kaulâ, kaulâ ghi' cengngeng kadhâng. San orèng pas ngoca', "Masa' ta' enga' ka kaulâ sampèyan?" Èngghi jhâ' lemmowana orèng abâ-obâ bân arè. Marè sapanèka kaulâ mon konjhângan lèma kalè saarè kan berarti tatemmo bân mowana orèng sè ta' padâ lèma kalè. Sèngghâ dhâng-kadhâng makè santrè asalaman è compo' bi' kaulâ ghi' tanya'aghi, "Dâri ka'dimma, èko?" Èngghi. Kadhâng santrè ka'dissa' asalaman ka kaulâ, "Dâri ka'dimma?" Èsangghu tamoy bi' kaulâ. Ternyata pas santrè pas ngoca', "Santrè ko'." Ambo. Blok bârâmpa, blok B, B bârâmpa, B2. Masya Allah. Ana' mowa bâ-obâ. Sè ta' aobâ nè binè kaulâ. Apal dâri jhâu lè temmo. Yerrep HP. Èngghi lè temmo. Ah, KPK la dâteng. Dhâddhi para rabu ghulâ hafal mon ka binè. Kè mon ka laèn ta' hafal. Sampè' orèng kadhâng atanya-tanya, kecuali pajhât kanca nèng è pondhuk sè sakamar. Sakamar ghâruwa. Rahasia dia ada di saya, rahasia saya ada di dia. Mon tatemmo bân ghânèka, ampon, pastè ghulâ enga'. Karna pastè ghulâ bânnya' lambâ' carèta-carèta ghi' nèng pondhuk è Nurul Jadid, ompama. Ka'dinto pastè ghulâ enga'. Tapè mon laèn bhunten. Tapè ketika ghulâ mangkèn ngabâs kanto, ghulâ ta' onèng jhâ' ka'dinto bâdâ tempat wisata. Ghulâ karna ghulâ ghi' ta' patè lèjek nèng è Bondowoso. Walaupun ghulâ mangkèn nèka saporana warga siluman Bondowoso. Yâ, kok jhâ' warga siluman, jhâ' rèng sakadhâng sabulân du kalè, tello kalè. Andi' roma kèng èkennengngè nèng tello kalè sabulân, nèng 2 arè sabulân, kata rèng siluman. Ghulâ ghellâ' berangkat pagi, marè morok sobbhu nèng è Compo', marè morok toron kol 6, 6.30 berangkat. Ghellâ' dâpa' ka ka'dinto 1.30, tèdung è Compo'. Nèng The Prima kassa', tèdung. Pagi buru langsung berangkat ka kanto. Mangkèn la molèya ka Madhurâ. La èdina polè romana. Ngarasa ghudhâna jin sè ngennengngè. Dhâddhi ghulâ mangkèn la dhâddhi warga siluman Bondowoso, èkoca' siluman pola ta' menetap nèng Bondowoso. Ghulâ ta' onèng jhâ' è ka'dinto nèka bâdâ tempat wisata. Alhamdulillah, para rabu malem mangkèn ghulâ onèng ka'dinto. Fresh polè pèkkèran. Sanèka. Dhâddhi mangkèn nèka, ghulâ makè mending è attas nèka, karna posisina sampèyan bâk jhâu dâri ghulâ, ghulâ ta' padâ-padâ ngemmo sampèyan. Kèng coran la bâdâ ajhâr-ghâlejjhâr, bâdâ orèng è adâ'. Èngghi karna posisina nèka tèran dâri kanto, nèka kassa' ta' padâ tèra. Nèka ta' padâ ghulâ ta'. Kèng ghulâ lebur, lebur napa? Alhamdulillah bisa along-polongan nèka. Malar moghâ bânnè ghun apolongan nèng è dhunnya, dhâr apolonga ghu'-lagghu' nèng akhèrat. Malar moghâ dhâr apolonga nèng è tempat sè saè, èngghi ka'dinto è sowarghâèpon Allah. Pon. Ghulâ akan membahas tentang inti dari acara malem arè mangkèn. Èngghi ka'dinto nafara berbagi. Tarètan, sala sèttong kunci sukses orèng apowasa ka'dinto mènabi lebur berbagi. Èngghi. Loh, kok bisa? Karna ca'èpon, orèng apowasa ka'dinto tojjhuna èpadhâddhi orèng sè tako' ka Allah. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan nèka èpadhâddhi objek sareng Allah karena kita punya iman. Ghulâ enga' bâdâ sala sèttong sahabat dhimèn, mènabi bâdâ ayat "Ya ayyuhalladzina amanu" nèka bâk melkot sapanèka. Bâdâ sahabat sè laèn mator, "Aponapa panjhennengngan ma' sampè' cè' nondhu'en mon ngèdingngaghi ayat 'Ya ayyuhalladzina amanu'?" Apa beliau bilang? "Ghulâ mellè termasuk orèng sè di dalamnya." Karena terus terang, mon rèng Islam nèka bânnya', tarètan. Èman-ka'emman rèng Islam nèka possa. Ka'dinto coba empèyan atanya ka Mbah Google. Atanya ka Mbah Google, berapa jumlah populasi di dunia orèng Islam sè bâdâ? Ompama sekian, ompama. Jhâ' la tanya ka Mbah Google. Ghâruwa sè Islam. Mon sè mukmin ongghu, belum tanto. Napa ciri khas orang yang beriman? Adalah melaksanakan perintah Allah. Ghulâ tanya ka sampèyan, jhâ' ghel-bâghel ghi, pabiyasa ghi. Nang-tennang, ro. Sampèyan ma' ngonjhâng. Nang-tennang, ro. Ghulâ tanya ka sampèyan. Bâdâ rèng Islam sè ta' apasa? Ajâwâb, pon. Dhâddhi ta' osa ghel-pegghel, jhât ongghuwân. Berarti, dâ' remma? Oh, bâdâ, yâ, Cong. Sapa, Cong? Iyâ, apa asal lagghu'na jhâ' paham bu malolo. Dhâddhi, nèka pon la èduduin. Nèka ghi, nèka ghi. Wah, orèng neng-neng wa ta' pegghel sakalè, ma' cora' iyâ ongghu. Dhâddhi, nèka para rabu, apa? Bânnya' kan? Empèyan lho, sè ajâwâb lho, bânnè ghulâ lho. Ètanya'aghi polè, tako' ghulâ sangghuy bâi-ghâbâi. Karna rata-rata nèka sè ngèdingngaghi panèka bânnè offline malolo, online polè. Nèka kan online, nèka virtual. Orèng Islam neng Indonesia nèka mendominasi, bahkan penduduk tertinggi beragama Islam. Kaulâ tanya, bâdâ orèng Islam neng Indonesia sè ta' apasa? Arè rèng Indonesia, termasuk berarti Bondowoso. Iyâ, jhâ' kaulâ onjhângan neng Bondowoso, sè ajâwâb rèng Bondowoso. Masa sampèyan bâ tao ka rèng Kalimantan, jhâ' sampèyan rèng Bondowoso. Ya kan berarti sampèyan ngabâs Bondowoso berarti. Wah, tinggal pon, bismillah. Ollè sanapa arè mangkèn, nèng? Malem 14 ghi mangkèn ghi. Malem 14, sè ri'-bâri'na long-bulong, ayo dâ' budi jhâ' bulong. Ayo dâ' budi jhâ' bulong. Ayo dâ' budi jhâ' bolong. Ayo dâ' budi jhâ' mokèl. Bismillah, pakowat, mandhâr èpakowadhâ. Amin ya rabbal. Terus terang nih, kaulâ mator ka panjhennengngan. Bagi panjhennengngan ka'dinto, sè malem mangkèn pasana la ollè 13, tarawèna ampon ollè 14. Kan sanèka kan? Kita kan NU kan? Noro' program, noro' pemerintah kan? Dhâddhi sè malem mangkèn ka'dinto sampèyan tarawèna ampon ollè 14, powasana ampon ollè 13 arè, sampèyan sè samporna nga' panèka, sokkorè, la. Ma' sapanèka? Berarti sampèyan ngèstowaghi parèntana Allah. Makè la ta' samporna. Loh, ma' ngoca' ta' samporna? Èngghi, nèng, mon enga' mangkèn nèka taon 2026 panèka, 1447 Hijriyah. Kaulâ bân sampèyan ngangghuy samporna apasa malarat. Makè Musleh ta' samporna. Ma' bisa. Jhâ' mangkèn alako ma'siyat ta' osa bâdâ kancana, makè bi'-kadhibi' alako. Hah? Zinana lèsan, zinana tanang, ma'siyadda mata, ma'siyad lèsan, ma'siyadda tanang, ma'siyad nèka. Kan mon kaulâ bân sampèyan mana bisa lepas dari itu semua? Ndak bisa. Kenapa? Ada smartphone. Bâdâ telpon pintar, dâri pènterra soro nyarè apa bhâi tao. Bhender. Ketika saat ini Amerika Serikat sareng Israel mangkèn perpan ra-sarana perang bân Iran, ra-sarana mangkèn ka'dinto sareng Palestina, ka'dinto namong perang fisik, kèng mon perang non fisik, abit la. Mon sè perang fisik ghi' ollè arèyan. Mon sè perang non fisik abit, pon. Bânnya' korbanna, pon. Bânnya' korbanna. Mon ghâruwa sè korban palèng ghun nèng Amerika, palèng nèng Iran, palèng nèng Palestina sè korban. Mon perang non fisik, sadhuniyâ ècapo', pon. Sadhuniyâ. È kamma perang non fisik ka'dinto? Perang nèng media sosial. Bâdâ nèng media sosial kita saling memfitnah. Bâdâ nèng media sosial kita saling mencaci maki. Bâdâ nèng media sosial kaulâ bân sampèyan ka'dinto, maaf, maaf, melakukan hubungan sè ta' patè saè. Bâdâ nèng media sosial ka'dinto kaulâ bân sampèyan ngèco'. Bânnya'. Itu adalah perang dalam tiap hari yang bukan fisik, tapi non fisik. Itu lebih parah. Mengapa? Korbannya lebih parah daripada korban perang sè samangkèn sè fisik panèka. Ta' langkong, mon sè anyama rudal-rudal ghâruwa, ta' kèra dâpa' jhâ' ka Pengarang. Ta' osa nyongngo' ka Bathok, ta' osa nyongngo' ka Tellor, ta' kèra dâpa' ka Pengarang. Ta' kèra, ta' onèng mon kèng empèyan ngaranga. Rèng empèyan jhât Pengarang. Rang-ngarang apa? Ya, torèn mon kèng rang-ngaranga. Ta' kèra dâpa', ka Bâdâ-bâdâ ta' kèra dâpa', ka Pèton ta' kèra dâpa', ka Madhurâ ta' kèra dâpa', ka Indonesia ta' kèra dâpa', mon ta' kèra, ta' kèra. Jhâ' rèng pentol bân kanto nyamaè pentol granat. Ta' kèra dâpa'. Kèng maaf, ghi, dampaknya perang itu dâpa'. Dampaknya perang ini ka dâpa'. Ekonomi dâ' budi ka'dinto. Nèka mon pas terros sapanèka, 2 minggu bhâi, ka'dinto ekonomi akan berubah dhâggi'ân, BBM ongghâ, nèka ongghâ, dan lain sebagainya. Torè kaulâ bân sampèyan noro' prinsip ghuru kaulâ, almarhum Kiai Hasan Abdul Wafi lambâ'. Kaulâ ghi' cè' engan, beliau nèka morok tafsir bân lagghu. Beliau nèka adhâbu, "Bân bâdâ ghâ-arghâ ongghâ, jhâ' sa-sossa, pènta ka Allah, dhâr kowadhâ mellè." Nah, dhâr kowadhâ mellè. Amin. Karena terus terang, sampè' mangkèn panèka, sè koca' lambâ' mbiyan sè koca' krisis. Krisis, krismon, krisis moneter sè sanèka, ghâruwa. Can krisis, can krisis. Sè nyama hajjiyân, can dâ' budi jân larang, jân larang. Adhu, sala la jân larang hajjiyân. Dhi'-bâri'in bânnya' sè mellèr, hajji ratosan juta ta' maso'. Èngghi berarti kaulâ bân sampèyan mènta kowat bhâi, dhâri parèngna kowat. Marèna nèka bensin ongghâ, ompama solar ongghâ, dhâr kowadhâ. Ghun sèttong kaulâ yang harus diwaspadai, arapa? Perang non fisik panèka. Nèka mon ècapo' perang non fisik nèka, moral anak-anak kita akan hancur. Sè tradisi-tradisi ketimuran, ongghâ-ongghu can rèng Jhâbâ, akhlak sè can bhâsa Arobbhâ, andhep asor can rèng Madhurâna, ka'dinto ancor ghu'-lagghu'. Bilâ la ancor, peradaban kita ka'dinto jhughân ikut hancur. "Wa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat, wa in humu dzahabat akhlaquhum dzahabu." Dhâddhi, è Bondowoso panèka, ponapa lambâ' sè cè' ongghulâ nèng Bondowoso? Akhlakka, akhlak Madhurâna kan sanèka kan? Andhep asorra, sè ngodâ'ân ka saseppo, morèd ka ghuru dan lain sebagainya. Nèka pas èdina, èlang ghun karè nyamana para tarètan. Maka bismillah, torè, du'aaghin, semoga Indonesia aman-aman. Amin. Kaulâ bân sampèyan ka'dinto bânnè namong aman, malar moghâ dhâri parèngna ma'mur. Amin. Wis, kita pindah sekarang kepada pembahasan yang agak awal. Kita akan dibentuk oleh Allah dengan Ramadan, orang-orang yang takut kepada Allah. "La'allakum tattaqun." Salah satu indikator kita takut kepada Allah apa? "Alladzina yunfiquna fis sarra wad dharra. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Alladzina yunfiquna fis sarra wad dharra wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin." Ayo, segeralah kalian menuju kepada ampunan Tuhan kalian, yaitu Allah. Ayo segera kalian menuju kepada sorga Allah, di mana sorga itu luasnya seluas langit dan bumi, pèttong lapès langit, pèttong lapès bumi. Mon abâ'na ta' sowarghâ, ta' maso' akal, kè. Mon sè maso' akal ro bânnè sowarghâ. Torè, ghâruwa, empèyan atolè ka homestay, yâ, itu. Aro kan bâdâ labâng, aro. Kan bâdâ labâng. Istilahnya kan bâdâ daun pintunya, betul? È sowarghâ nèka labângnga can daun pintu, jarak dari daun pintu ke daun pintu yang lain itu perjalanan 40 tahun dalam hadis. Mayu, mon èpèkkèra, dâ' emma jhâ' 40 taon. Kalau dalam hadis yang lain, jarak dari daun pintu ke daun pintu itu berapa jaraknya? Jaraknya baina Makkah wa Hajar, baina Makkah wa Busra. Mon ta' parcajâ, tanya polè empèyan. Dâ' ka Mbah Google, berapa jaraknya Mekah ke Busra? Mana Busra itu? Ada di sekitar Syria, kurang lebih 1.200 kilometer. La nyarèyaghi empèyan jarak dâri Bondowoso ka 1.200 kilometer. Tarèng la dâpa' makè ka Sumatera. Dhâddhi jara'an labângnga dâri kanto, labâng èttong la bâdâ è Sumatera. Mangkana jhâ' ngis-bengis, wahai manusia. Jhâ' ngis-bengis, wahai manusia. Jhâ' mècce-mosoccè, wahai manusia. Pas seakan-akan kelompoknya sendiri yang bisa masuk surga, kelompok lain pas tadâ' sè maso' sowarghâ. Apa? Sapa sè ngenneng narowa? Betul? Apa èngghi? Atahlil can ta' sowarghâ. Molodhân ta' sowarghâ. Sapa sè ngennengnga sowarghâ? Jhâ' rèng bâng-labângnga ghânèka cè' lèbâr. Nèng dâlem hadis sè laèn, labâng lèbâr enga' ghânèka para rabu, ghi' sella' can sè maso'a. Apa sella'? Sella'. Yâ palèng rèng nèka rèng Jambesari sè maso'a. Rèng pangarang, rèng tokang karang, sè maso' arè. Bismillah, ghu lagghu' rè. Iyâ. Alhamdulillah. Kok termasuk kèya. Ghulâ mon enga' ka kalakowanna ghulâ nèka, ta' onèng. Mandhâr maso'a bhâi. Ghulâ nèka resikona lebih berat daripada sampèyan yang hanya mendengarkan. Ghulâ nèka polana tokang madâpa'. Tako' bhâi ètanya'aghi sareng Pangèran, caca malolo, bân. Bânta malolo, bân. Jhâ' sakèng ngala' bahasa Bhângkalan, hèdâ ghuna caca merto. Acaca tok hèdâ. Bân ghuna bânta malolo, bân. Dimma buktèna bân sè èkabânta? Ruwet. Ngètèk. Mangkana ghulâ mon bulân Sya'ban, ghuru. Iyâ, mon polana bâdâ sè dhingngè kètab, ghuru, sè bâk-bâdâmmang ka ghulâ. Dhâddhi, mon madâpa' kabhâghusân makè ta' èkalako, ghuru, ollè ghânjhârânna madâpa', jhâ'. Jhâ' nyaman, jhâ' ghulâ. Sanlè enga' ghânèka ghulâ bâk sabbhâr. Enga' ka ghânèka ghulâ bâk sabbhâr. Kèng tako' apa? Tao mo temmo ko' lagghu' jârèya. Temmo ko' lagghu'. Malar moghâ maso'an nèka. Bâng-labâng jhân bâdâ bellu', bâdâ labâng nyaman, labâng bhâjâng. Dhâddhi sè abhâjâng lèbât labâng ghânèka. Bâdâ labâng nyan labâng khusus sè apasa, Royyan nèka. Bâdâ Royyan nyan nyaman. Dhâddhi ana'na empèyan nyamaè Royyan. Langsung maso', Pak. Jhâ' la Royyan. Bât hebat Royyan nè. Santrè Sidogiri bâdâ asmana Lora Royyan, omor 13 taon, la ngarang kètab mensyarahi kètabbhâ Imam Ghazali, Minhajul Arifin. 13 taon. Ghulâ 13 taon nèka buru tawakèla. Bukan ghi' buru lulus SD, kè. SD itu kan 7 taon, ghi. Èngghi, kan? Pon 7 tambah 6, jârèya la. 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13 maso' SMP, jârèya pas ngarang kètab. Ghulâ mator ka abana, kara-karor. Ka'dinto kellas saponapa è Sidogiri? I'dad, can, ghi. Persiapan, can. Persiapan ngarang kètab. Remmen, can. Ghulâ mator ka Lora, ka Royyan, "Jhâ' ter-pènter, tako' ta' mangghi sakola'an ajunan, kok." Mon ana'na empèyan mau 7 taon hafal Qur'an, hafal tafsir, hafal nèka, hafal nèka, hafal nèka, hafal nèka, 7 taon. Asakola ka ka'emma. Makè ghuruna kan pelengngen kèya. Bhender, èngghi. Dhâddhi sè nyaman nèka, iyâ mon polè, iyâ ghi, step by step, bro, sè nyaman. Setahap demi setahap. Iyâ gendheng ghâllu ta' nyaman kèya, jâ. Ghun mecer-mecer ro ka ghuruna, ro. Èbâlâi ghun la cengngeng. Èlèrèk la temmo ngèddhâ polè. Aduh. Allah, can. Royyan. Bâdâ labâng nyaman. Royyan. Bâdâ labâng nyaman, bâdâ labâng khusus orèng sè lebur adhâ'ârin. Adhâ'ârin orèng. Sèra orèng sè lebur berbagi, ya, berbagi. Iyâ polana Farah sè andi' ulakko maso'è labâng jârèya. Ih, bâ' kalèbun. Sapa? Èngghi. Mon sè ghi' buru pas èdhâbuin bâ' kalèbun nangghung pajhegghâ orèng sè dhisa, sè wargana 2.000 lebbi. Aro mon ètarèma sèttong bhâi nyolodur. Apa polè pas ètarèma dâlâ 2.000 lebbi. Napa kè, jhâ' ghun sakonè', jhâ' nè'ma sakonè', bânnya' sè ta' majâr. Mon ètorot haram, bânnya' sè ta' majâr. Ongghuwân nèka, pas pelengngen ka bâ' kalèbunna, can mon tarèma dur bâ' kalèbun, bâ' tèngghi can rèng kanto. Bo, bâ' tèngghi panèka nangghung anèka, bo, luar biasa, pon. Ajârèya bânnè apa? Padâ bân rèng andi' kredit bân bulân, kan. Bulân, taonan, bulânan. Taonan. Iyâ, bân taon. 2.000 lebbi. Yâ, malar moghâ ngakè dhika. Bâdâ jhâ'ân labâng panèka. Bâdâ bâng-labâng. Pokokna dâlâ bâbellu'. Yâ, palèng tèngghina ghâruwa, nèng. Sè cèpona Bunuwas ghâruwa. Firdaus, ro. Firdaus. Jhâ' pangoca' Daus. Ghi' pas teppa' ka Daus Mene. Dhâddhi kalimatta karowa, "Ilahi lastu lil firdausi ahla," sasanèka. "Wala aqwa ala naril jahimi, fahabli taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi." Dhâddhi adhâbu, "Ya Tuhan, wahai Tuhanku, kalau saya mau dimasukkan ke surga Firdaus, kayaknya tidak pantas karena terlalu banyak dosa. Tapi kalau saya mau dimasukkan ke neraka yang apinya menyala-nyala panas, mohon maaf, saya tidak kuat." Halo? Tes, tes. Ehona kènè', oke. Ehon, ehon. Efek roh, efek roh. "Fahabli taubatan." Terimalah taubat kami. Terimalah taubat saya. "Fahabli taubatan waghfir dzunubi." Ampuni dosa saya. "Fa innaka ghafirudz dzambil azimi." Karena Engkau adalah satu-satunya Tuhanku yang bisa mengampuni dosa-dosa yang besar. Artèna, sapora'aghi dhusa abdhina, kèng mon èpamaso' ka sowarghâ Firdaus, ta' pantes. Kan berarti padâ terro maso'a ka sowarghâ, rèya. Sapora'aghi dhusa abdhina. Kan mon la èsapora dâ' emma', kan pagghun maso' sowarghâ. Bhender. Dhâri cerdas Abu Nuwas. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, jadi, orang yang takut kepada Allah, alladzina yunfiquna fis sarra wad dharra. Orèng sè malolo asadhâka. Sadhâka è dhâlem kabâdâ'ân rejekkèna lancar bân rejekkèna ta' lancar. È dhâlem kabâdâ'ân sehat bân è dhâlem kabâdâ'ân sakè'. Ghellâ' non, nyo'on sapora. Mon è dhâlem kabâdâ'ân sehat bân man-nyaman, saya ulang, mon è dhâlem kabâdâ'ân sehat bân man-nyaman, abâ' pèssè bânnya', asadhâka nèka ta' èkarassa. Kèng mon parappa'na dhâddhi orèng ta' andi' sè asadhâka'a. Bânnya' sènga' la, orèng-orèng ta' andi' panèka ollè jhâ-ngajhâ ghi' asadhâka. Mayu molè, kana'. Dhâddhi, Bu, bânnya'. Orèng ta' andi' ka'dissa' ollè jhâ-ngajhâ. Imtihanan ollè jhâ-ngajhâ aberri' ka madrasah. Bhender. Dhâng-kadhâng para rabu, mon orèng tradisi kita, bâdâ orèng matè kaulâ bân sampèyan entar nyambi bherrâs bânnè nyambi beddhi. Dhâng-kadhâng para rabu mon cè' perrekka rèng matè, pas ngoca', "Agghu, la bâdâ rèng matè polè. Wa' madâ jhâ' ghi' ta' to'-petto'," èkowa. Aro bânnè aserro. Kèng sè bhâkta ka'dinto ampon mulai berkurang cadangan. Èngghi. Dhâbuna Kè Hamid ghi' bhuru. Beliau adhâbu, mungkin ka'dinto yang perlu mulai ri'-bâri'in himbauan-himbauan ketahanan pangan, ketahanan pangan. Ya, polana bâdâ perang nèka. Mungkin la bâdâ diendus, ampon la bâdâ tercium rencana-rencana akan ada perang ini. Ya, torè mon bâdâ Allah, bismillah. Torè pabânnya' du'a, nèng. Jhâ' ko'-tako', jhâ' jit-ngejjit, tako' empèyan bân kaulâ pas matè ta' aperrang. Bâh, kaulâ bân empèyan, pas kaulâ ta' langkong. Mon pas malolo jit-ngejjit, bâh, asam lambung ongghâ. Èngghi, kan? Dinana. Pas dhâddhi ngèdingngaghi bom, jhâ' ngèding bhânten binè sè ghighir, teng la ngejjit ka rowa. Ngèding bhânten lakè sè ka rowa la ngejjit, ngèding bhânten tatangghâ la ngejjit. Ma' mèkkèr napa? Tèngghâl torè, pon. Konsentrasi di kita. Sè penting kaulâ bân sampèyan adu'aaghin. Semoga segera selesai. Mon kaulâ compo' istighasah, Ka'. Istighasah compo'. Èngghi, bi' kaulâ maca Ratib Attas bân shalawat 313, shalawat Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Karena nèka kaulâ andi' riwayat bahwa shalawat ka'dinto ca'èpon sè makon ka'dinto sering ada di kitab-kitab karya Syekhana Khalil. Ka'dinto ca'èpon mènabi cè' ghentèngnga soro bâca 70.000. Kaulâ sè maca 70.000 kadhibi'. Padâ kèr-pèkkèran kèya. Dhâddhi mon èbâca 1.000 bi' kaulâ bân arè ta' rèng ghi' adhânte' 70 arè. Pong-pong bânnya' orèng è compo' santrè molè, pangajiân sè wa-towa bi' kaulâ ta' èpanotop. Sobbhu ngajhi kassa', kèrang langkong bâdâ 300, 400 orèng. Dhâddhi mon pas èbâca bi' kaulâ 313, Ghulâ mondhut dhâri dhâbu, lambâ' tè'-nètè' ulama padâ neliti. 313 ka'dinto ca'èpon jumlana orèng sè aperrang è Perrang Badar. Dhâddhi orèng sè aperrang è Perrang Badar ka'dinto orèng Islam jumlana 313. Bân panèka mennang. Mangkana sampè' bâdâ sholawat, ètartib, èkarang. Wahai rèng pangarang, ètartib sareng kèyaè, sareng kèyaè katoronan Kèyaè Siddiq. Ka'dinto berarti Bani Siddiq. Orèng Jhâbâ Tèmor. Pas sampè' bâdâ nyamana sholawat Badar. Sholawat Badar. Karena bâktona sholawat Badar, bâktona Perrang Badar ka'dinto, jumlah orang Islam sedikit. Jumlah orèng kafir bâktona ka'dinto èbu. Rèng Islam ghun 313. Tapè ternyata sareng Allah èpatoron bânnya'-bânnya' malaèkat, akhèrra orèng di luar Islam ka'dinto kalah. Nah, bi' ghulâ pas èbitong, pas èpadhâddhi 313. Pas orèng sè anu è bingkèng, sè noro'è dân ghulâ sampè' ollèna 300, orèng 400, insyaallah bânnya' ollèna. Ghulâ ghânèka, supaya perang segera selesai. Karena dampaknya akan berdampak besar, terutama dâ' ka ghulâ bân sampèyan. Semoga ini, walaupun tidak selesai, semoga kita tak kena dampaknya. Nah, sini kala. Walaupun tidak selesai, semoga kita tidak kena dampaknya. Ekonomi tetap stabil. Kan sini, kan? Perlu istighasah. Torè angghuy sanjhâta ghulâ bân sampèyan. Sanjhâtana ghulâ bân sampèyan napa? Du'a. Adâ' remma'a. Aperranga opini nèng è medsos. Apa kèya ghunana? Aperrang opini. Kèng mon ghun menyatakan bahwa kita sangat mendukung kepada Palestina, monggo di media sosial. Mendukung ke Palestina. Tapè ghulâ bân sampèyan mangkèn angghuy, ghulâ bân sampèyan. Napa sanjhâtana? Du'a. Ad-du'a'u silahul mu'min. Du'a panèka senjatanya orang mukmin. Angghuy mangkèn panèka. Hizbun Nasor, baca kè. Jhâ' malolo meddhângnga orèng. Otabâ pas malè tegghu ampon, baca mangkèn panèka, makè tadâ' ninja. Niyaddhin ghâruwa. Moso-moso sè èkamaksod ghâruwa niyaddhin. Kamma? Èngghi Israel ghânèka bân Amerika. Ya pola bi' Allah Ta'ala pas èpatoron bala tentara Allah akan turun. Semoga seperti itu. Amin. Ya Rabbal Alamin. Para rabu sè bâdân ghulâ molja'aghi, sedekah. Kèng sedekah nèka berro'. Arapa? Èman. Èman. Napa polè? Nafara berbagi ka'dinto ternyata bukan hanya berbagi nèng è Ramadan, bân malem Jumat Manis. Èngghi. Na'-kana' yatim saponapa orèng? Pa' Kalèbun, Pa' Tèngghi, to? Sabidhâk. Sabidhâk. Lu ini kayak gini. Ghulâ ta' bahas embu'en. Apa iya karena bahasa yatim kok. Ghulâ ta' bahas ummina. Abahas yatim. Oh, bâdâ sè manding ra, Ibu. Wes, ghulâ bahas yatim. Ghulâ lambâ' pernah sanèka. Mèkkèr bi' ghulâ anona ghâruwa. Hierarkinya begini. Bismillah. Orèng mon terro ngadhebbhâ ka Allah kodhu lèbât bâng-labângnga. Kan sanèka kan? Maka bâng-labângnga panèka adalah Nabi Muhammad. Karena mon ta' lèbât Nabi Muhammad ta' bisa, ghi, tertolak. Jhâ' la-pola, jhâ' dhep-ngadhep dhibi' empèyan. Ghulâ bân empèyan nèka ta' kennal. Mon Allah kennal ka ghulâ bân empèyan, sebagai penciptanya, paham. Kaghulin ghulâ bân sampèyan, paham. Kèng bâ'-abâ'na ta' patè kennal tan ka Allah. Betul? Ta' patè kennal tan. Bhunga ghunnya ta' patè kennal, kè. Ghân ka'emma ghulâ bân sampèyan sè ngoca' kennal ka Allah. Ghân ka'emma. Orèng kennal kan akrab. Betul? Orèng kennal nèka akrab. Berarti mon akrab, segghut ngadhep ka Allah. Lah, pertanyaanna mon segghut ngadhep ka Allah, ghân ka'emma ghulâ bân sampèyan sè ngadhep ka Allah, jhâ' rèng bânnya'an pegghâ'ân ka Allah. Mangkana sè koca' sè kennal nèka orèng sè andi' pangkat al-arif billah. Al-arif billah. Al-arif billah ka'dinto para tarètan ta' bisa ditempuh nèng è bangku kuliah. Makè profesor ta' tentu al-arif billah. Walaupun ada profesor yang al-arif billah. Gitu loh. Jadi ghulâ ta' mau menafikan. Jadi ndak bisa itu kita dapat di bangku kuliah, ndak bisa. Ada sekolahnya al-arif billah, roh. Ada. Mon titel akademik, bâdâ. Karena marè aghâbây skripsi, nyaman la S1. Mon la marè la aghâbây tesis, nyaman S2. Mon marè la aghâbây disertasi, nyaman la S3. Wes la. Marè sanèka mabâdâ penelitian-penelitian, nolès jurnal internasional, terus begitu nolès, baru dikukuhkan menjadi profesor. Di atasnya profesor, bâdâ. Napa? Almarhum. Ya apa polè jhâ' la tadâ'. Lah, al-arif billah sampai saat ini ndak jelas. Apa itu al-arif billah harus kiai? Enggak. Ada kiai yang tidak al-arif billah. Sèra, Kè? Apa sè neggu' mik, Kè? Ma' ghi' nyarè kiai laèn, ya. Ya, mon ghulâ ka kiai laèn, ghulâ ndak tahu apa beliau itu arif billah atau tidak arif billah. Langsung bhâi la. Sampèyan ngako kiai, ya mayu lo kiai ghellâ' ko'. Dhâri MC ngoca' Kiai Haji, wah. Kan berarti bi' orèng lè angghep kiai ghulâ. Dhâddhi ghulâ mator mangkèn, bâdâ kiai sè ta' arif billah. Sèra, Kè? Ya rèya. Apa ma' ghi' nyarè orèng? Ghânèka. Mon ka orèng ghulâ ta' tao. Ta' tao ten kiai-kiai yang lain, ghulâ husnudzon, beliau banyak yang arif billah. Mon Musleh, ada. Ada. Musleh nèka al-jahil billah. Bânnè al-arif billah, Musleh nèka al-jahil billah, orang yang tidak tahu tentang Allah. Kèng ghun la abhâjâng, kèng ta' patè tao ka Allah, Musleh. Jhâ' ghellâ' tako' dhâ-padhâ. Èngghi. Kalau kiai yang lain, ghulâ yakin, ghulâ yakin, ghulâ yakin banyak yang al-arif billah. Banyak. Ya, mon Musleh, ngabâlâ kadâ', al-jahil billah. Ta' kennal ghulâ ka Allah. Buktèna napa? Sèngko' ta' sambung ghulâ nèka ka Allah. Apa istilahna, Kè? Los kontak. Èngghi, Kè? Los kontak. Anu, pegghel. Los kontak. Ada. Bârâmma, ro? Sè mapegghâ' napa? Dhunnya. Sè mapegghâ' ka Musleh dhunnya. Dhunnya napa? Bânnya', Kè. Caca dhunnya. Jhâ' rèya sè bâdâ neng bâbâ rè essèna dhunnya kabbhi. Tatangghâ pegghel ka ghulâ. Cermet ka ghulâ, arasanan ghulâ, pas èkèdhing bân ghulâ. La ghulâ la ta' sambung ka Pangèran, la enga' ka tatangghâ kènè' pon. La pas cermet. Pas ngoca' arif billah, tabi. Jahil billah. Sè bhender, ya, mon teppa'na pegghel ka tatangghâ, polana enga' ka tatangghâ mon Allah, berarti Musleh nèka arif bil jiran. Bânnè arif billah. Arif bil jar. Dhâddhi al-arif bil jar. Sè tao ghun tatangghâ, rowa sè moso ka engko'. Aro sè adukung ka engko', aro sè ta' adukung. Jadi apa nolo? Ka Allah ta' sakalè. Wah, mon sè arif billah nè, èmot malolo ka Allah. Ta' patè pegghâ', ghâro. Nah, tapè Musleh makè la al-jahil billah, Musleh panèka ta' patè kennal ka Allah. Terro along-polonga bân orèng sè al-arif billah. Sehingga Musleh sè al-jahil panèka bisa ghu'-lagghu' èyaterraghi kèya bân orèng sè arif billah dâ' ka Allah. Nah, berarti pintunya begitu. Berarti mon labângnga rèya Nabi Muhammad, dâ' remma sè terro semma'a ka Nabi Muhammad? La rèya, ghi. Sè terro masemma'a ka labâng rèya, ghi. Ka bâng-labâng rowa. Carana, kaulâ andi' kesimpulan. Mon terro ceppetta masemma' ka labâng nèka, duwâ'. Sèttong, pabânnya' shalawat, selesai. Duwâ', pasemma' ka bur-leburna Nabi Muhammad. Bi' ghulâ ècongngo' Nabi Muhammad nèka serrèng pasang badan kedua kelompok, kepada dua kelompok. Pasang badan Nabi itu pasti. Napa? Na' na'-kana' yatim sareng orèng du'afa masakin. Nèka pastè pasang badan Nabi. Sampè' bâdâ ulama sè adhâbu, "Man idda'a hubban Nabi." Sapa orèng sè ko-ngako cinta dâ' ka Nabi, "wa lam yuhibbal masakin wal fuqara," tapi dia tidak mencintai orang fakir atau tak mencintai orang miskin bân orang fakir, berarti pengakuannya, "fada'wahu kadzib," berarti pengakuannya itu adalah bohong. Berarti can kaulâ, Nabi Muhammad nèka sering pasang badan, cè' adukung ongghu, cè' cinta ongghu kepada dua kelompok. Na'-kana' yatim, du'afa masakin. Nèka du'afa maso' ka masakin. Ya, termasuk fuqara, na'. Nèka orèng, pokok orèng lemah. Itu ca'èpon dhân kaulâ. Jadi, kalau kita ingin mendekat kepada pintu biar kita bisa masuk kepada Allah, maka masemma' dâ' ka kelompok-kelompok nèka. Bantu mereka. Termasuk salah satunya adalah owner dari Navara Waterpark ka'dinto adalah membantu kepada anak yatim. Tepuk tangan untuk beliau. Ollè bârâmpa, Br? Ollè 50. Ghân tepuk tangan ollè 50. Pon. Maka malem arè mangkèn kan ka'dinto bâdâ seremonial la. Molaè ghellâ' diseremonialkan bantuan berbagi kepada anak yatim, kepada anak yatim yang sudah biasa hadir di tiap malam Jumat Manis, dimohon untuk menaiki pentas untuk menerima santunan dari owner, kan? Diseremonialkan. Maka empèyan mon terro aparèng ka na'-kana' yatim, ya atorè, jhâ' ngèr-ngèr. Kaulâ ta' andi' pèssè, ghi. Abhânto ka na'-kana' yatim tidak harus berupa uang, tapi apa yang panjhennengngan makan, berbagilah dengan mereka. Empèyan adhâ'âr sè' ghuring bâkto ghânèka. Olok, "Na', endâ' ka sè' ghuring?" "Iyâ." Ya, mara. Ya, kan na'-kana' kènè' mon yatim nè. Bânnè padâ iyâ mon yatim, ro. Apa jâ? Arè korang bergizi. Ya, ta' kèra dâ' iyâ, jâ. Ma' bâdâ na'-kana' kènè' aca'-aca' gizi. Adâ. Arèya bânnya' lu karbohidrat. Adhu, ta' kèra bâca iyâ, jâ. Wah, lepas ngoca', "Terro pentol bâ'na?" "Èngghi." "Sabellâ' polè?" "Èngghi." Ghulâ aghâbây na' ghellâ' nèka pentol. Pentol granat ghânèka. Mon parlo paghâbâyyaghi pentol. Mon samangkèn kan pentol beranak kan. Beri langsung si bercucu. Heeh. Mon beranak, ta' rèng ghun andi' ana', nyarè sambi bân poy-kompoy, ro. Berarti kan rajâ, ro. Marè dâ' iyâ pas bâdâ sè kènè'an. Berarti kèng bâk rajâ ghi', bâh, nè, ngènè. Coma tello' macemma, iyâ jhâ' rèng bân poy-kompoy, ya. Mon bisa sampèyan, kosot cèthagghâ. Sanèka. Wamsah, bânnè ghusek. Pon padhâ'âr. Marè sanèka para rabu, sampèyan kor alako ngaghâdhi ketthok. Dua jaminan dari Kanjeng Nabi. Nèka mon sè adhâbu Kanjeng Nabi pasti terjadi. Apa? Sèttong, lemmes atè. Dua, tekka hajat. Berarti mon èkèr-pèkkèr nganèka, bânnè na'-kana' yatim sè bhuto ka Navara Waterpark, tapè Navara Waterpark sè bhuto ka na'-kana' yatim. Anapa? Sajâna berri' ownernya, maka ghânèka sè bhâkal èparèngaghi sareng Allah. Atèna lemmes, berarti pas tennang. Sè nomer dua, alhamdulillah, ghu'-lagghu' ka'dinto, terros tekka hajat, tekka hajat, tekka hajat. Mon bâdâ orèng wah ngoca', "Apa ma' mondhuk?" Rèng mondhuk rè ta' kèra dhâddhi apa, kok. Arèya sè andi' alumni pondhuk. Mon alumni pondhuk dhâddhi penceramah la biyasa. Alumni pondhuk dhâddhi pengusaha rè kan luar biasa. Ijâ neng pondhuk ta' èajhâri usaha, jâ. Neng pondhuk rè sè èajhâri mon alako palèng kerja bakti, ngecor, lèkèt, ngadu jeddhing, ro. Ro nyandhingè Tanjung lèkèt, èko. Èngghi. Wah, wah, sè èajhârraghi. Lèbât tombu. Apa? Anèka ternyata BK2O. BK2O nèka mon onèng sampèyan nèng Nurul Jadid urusan listrik. Tèngghi. Listrik, jeddhing, WC, ya Allah, ya Rabbi. Terop, sound system. Oh, ya rèya la. BK2O. Tapè ghulâ ma' ngejjhit tèngghi, dhâddhina nèka. Dhâng-kadhâng bâgiyân sè nga' nèka, nèka sè manfaat. Conto sèra? Kiai Haji Junaidi Mukti. Kiai Haji Junaidi Mukti. Ghâruwa mantan BK2O, mangkèn dhâddhi pangasuh pondhuk pesantren. Ya Allah. Acem-macem ongghu kon pondhuk. Mangkana sampèyan mamondhuk pottrana ka pondhuk pesantren sè èkasokanè sareng panjhennengngan, èyatorè. Pondhuk-pondhuk è Bondowoso bânnya' èyatorè. Pondhuk pamondhuk. Dhâggi' sampèyan mondhuk pottrana. Jhâ' pas ngoca' ta' kèra dhâddhi apa. Ibu sampèyan sè ngoca' ta' kèra dhâddhi apa. Tekka hajhât ta' dhâddhi apa. Ma' sanèka, jhâ' pan bân embu'na la ngoca' ta' kèra dhâddhi apa, paghi' padhâddhi apa. Berarti pan bân embu'na la tidak punya harapan apa-apa. Bhender? Mondhuk. Jhâ'-kajhâ'. Mon ghun masalah kèrèman, nemmo. Iyâ. Dhâng-kadhâng san la ngèrèm, aro pas nemmo rè otangan. Bârâmpa jhâ' ta' sala otang, jhâ'. Sè pentèng majâr. Bhender? Majâr. Mon ghun otang adâ' masalah. Majâr. Sè sala rè mon ta' majâr. Èngghi. Enga' kasus sè nèng mangkèn bârâmpan terjadi di Mari Sampang. Pas ta' èbâghi kobhurraghi polana rajâ otang. Hah? Èngghi. Ampon, nèka jhâ' dikobhurraghi nèka otang. Mon tadâ' sè nangghung jhâ' dikobhurraghi, kobhur ma' ruwet. Èngghi. Ah, mangkana, bismillah. Nèka pon, peddhâng pon, peddhâng. Dhâddhi pengusaha nga' mangkèn. Ghulâ, bi' ghulâ ongghu, ghulâ ta' tao tan èsangghu ghun wali santri. Ternyata apa jhât la santrè. Rèkan jhât alumni pesantren. Ma' pas bisa, ro. Lah, iyâ. Padâ bhâi makè ghulâ, ma' pas bisa ghulâ dhâddhi penceramah. Padâ ta' enga', ta' tao ghi' dâ', la pas dhâddhi, jhâ'. Èngghi, padâ bân ghulâ pas ngoca', ma' pas bisa, ta' èngghi, pas molè pas dhâddhi pengusaha nga' nèka sampè' endi nga' nèka, nga' nèka. Iyâ, padâ bhâi nga' ghulâ ma' pas bisa ceramah, jhâ' lambâ' ghulâ ta' tao ceramah. Bângètèkan ghulâ nè. Ongghu tao dhusa. Lah jârèya mon bâlâ jhâ' ta' parcajâ. Ma' pas sampèyan pas tawan bân ghulâ, jhâ' ghulâ rè sè ngoca'. Apa tao dhusa, nèng? Apa polè pas èyabâs orèng dulâ bun-èbun nga' rèya? Apa, bârâmpa orèng rè jhâ' cè' bânnya'na. Jhâ' lapangan lèbâr kadhâ' nèka pas possa. Arapa ma' ta' nèng adâ'? Becca'. Apa jhâ' anu nèka mon ta' becca', apa possa apa bârè? Èngghi. Apa ghuru sampè' ghuru tebak lorong ghuru tebak. Wah, kajâ' manossa. Masya Allah. Pas sampèyan ngabâs ka ghulâ kabbhi. Ma' ta' ngètèk ka ghulâ. Apa ngètèk nè? Mangkèn nèka ollèna jâ-kajâ. Èngghi parkara dhâggi' bâdâ pidato, ompama ta' cocok ka sampèyan, ompama ta' sesuai, ila dina sampèyan ma' ngonjhâ. Nah, begitu. Ra-rabu. Palèng akhir ghulâ matora. Marè, elu nang-nang. Jhâ' la sajjhâm ngarana jadi la. Iyâ, sajjhâm, Pak. Apa ghulâ molèya ka Madhurâ, Bu'? Ghulâ terro ka Jhâbâ, ka pangajiân lagghu' è compo' sobbhu. Kerrong, biyah. Mayu noro' ka roma. Biyasa la karè tèngghi mon anu, cèttè' ka polong, ro kerrong. Mon can sè apolong bân ghulâ cora' la ceremmet ngabâs mon. Èngghi. Wis, palèng akhèr marèna nèka Ramadan san pon palèmana. San pon palèmana. Kèng cora' ghulâ bân sampèyan nèka mangkèn cora' semma'an apasa 29. Cora'an, ro. Kèng, tapè dina adântè' pangomoman. Cora'an, ro. Cè' jhâ' ghun cora'an. Iyâ, kèng mon 36, iyâ 30. Sampèyan jhâ' bu-ambu kadâ', jhâ' pangaèngan ko' ghi' kènè' lambâ' mosèm sambelliyân pas ngakan. Mosèm sambelliyân ngakan la tellas kadâ'. Èngghi. Jhân orèng, bâdâ mon lambâ' cem-macem ambu pasarè. Ollè ngènom, kor ngènom aèngnga èko. Apa atèna aèng èko. Lepas nyellem ka bâbâ. Dâpa' tengnga'na jeddhing, pas èghâlunno. Jhâ' co-koco mon na'-kana' kènè', ètoro' ongghu, nè. Termasuk engko' lambâ' ngèdhing jârèya, wah, ngènom jheglegghân, Pak. Iyâ kan, bhidhâ ghi' todus maso' ghellem jeddhing, jhâ' bâdâ ko' roko'an è lorong. Èngghi. Ghulâ ghellâ' lèbât sepanjang perjalanan dâri Madhurâ dâpa' ka Sorbhâjâ, dâpa' ka anu. Lebur. Iyâ, bâsaghi ghulâ kadhâng akarettek. Arè pasa'an apa bânnè? Iyâ, bâsaghi adâ' sè dâri Korea. Adâ' sè tacè', adâ' sè kokor. Cora' mowana, cora' padâ bân ghulâ sanèka ghulâ. Empèyan ta' ambu, kèng? Enjâ'. Jhâ' ghun Madhurâ ka kanto. Sala mangkèn ghi' mobilla kan ghi' AC, kan nang-tennang ta' landu. Ghulâ sè hebat nèka. Bânnè ghulâ sè dâri Madhurâ ta' ambu apasa ka Bondowoso. Ghulâ sè hebat nèka, mon bâdâ rèng Pangarang, pas dhâddhi tanè, pas ghi' alandu, pas ghi' arao, pas ghi' bâdân, pas ghi' aputhok, ghuru pas ghi' ta' ambu pasana, ghuru berarti manusia luar biasa. Mon ènga' ghulâ panèka para rabu perjalanan dâri Madhurâ, jhâ' mobil bâdâ AC-na. Keluarga ta' noro', ghulâ ghun duwân-duwânan bân sopir. La neng tengnga, ghulâ la aghentang è tengnga. Aghentang makè la melkot, ah. Iyâ kan melkot neng soko ta' pas, oh, pas apa mobil sè pas, mon ta' kèng nyambi bis. Melkot. La bâdâ bhântal la. Wah, adâ'. Makè sapa pasa'a? Mella'-mella' la temmo bâdâ Sorbhâjâ. La ta' èlang polè. Mella' la temmo bâdâ PLTU. Ta' èlang polè. La mella' pas la temmo bâdâ Masjid Jami. Adhu, lekkas rè jhân ghulâ. Dâpa' marè abhâjâng-bhâjâng è roma ghellâ', temmo lagi dâ' polè. Ai, nyawa makè sapa pasa'a? Dhâddhi mon ghulâ nèka ghi' ambu, ghulâ sè sasara ghâllu. Tapè mon ènga' sampèyan sè lakona berrâ', binè'an jhughân berrâ', lakè'an jhughân berrâ', tanè, napa polè pas ghi' nokangèn, napa polè pas ghi' kol-nyongkol, pas ghi' sampèyan ta' ambu apasa, sampèyan adalah manusia luar biasa. Mangkana ghulâ ta' patè paroca', tan. Kèng ghun madâpa'. Ta' patè paroca', ghulâ kèng ghun madâpa', ghulâ dhâng-kadhâng rèng tanè sè alako saarè ro bâdâ sè ambu. Kèng ghun madâpa' ghulâ. Ta' nangkong jhâ' ambu, ghun madâpa'. Kèng ta' patè paroca'. Anapa? Ghulâ jhâ' sakènga ghulâ sè alandu katon la ambu. Dhâddhi ghulâ ta' paroca', tan. Kèng ghun ghulâ madâpa'. Kan laèn, kan? Paroca' bân madâpa'. Jadi, saya hanya ingin menyampaikan, jhâ' jhâ' ambu. Sanèka. Dhâddhi, empèyan ghulâ matora, empèyan lem-malem la niat ghâllu. Aniat apowasa, powasa. Parkara empèyan mudarat, è yang-sèyang mudarat karna lako berrâ', jhâ' berrâ'ân pas dâlâ sama apoddhâ. Beda lagi. Bânnè pas ngoca', "Enjâ', lagghu' berrâ'," pas ta' apasa. Jhâ' andi' anu ghâllu, jhâ' andi' temmo ghâllu, jhâ' berrâ'. Berrâ' jârèya kan ètemmo san la parpa'anna lako. Ma' pas langsung èkaniat berrâ' molè ghi' sobbhu. Bhender, ghi? Mangkana, ghulâ bân sampèyan ka'dinto neng dâlem Al-Qur'an, makè parjhâlânan malolo lebbi dâri dua marhala, nèka ternyata para rabu, mon apasa ghi' lebbi bhâghus katèmbhâng ambu. Nah, mangkana empèyan nèka, mon kèrana la cè' ta' kowatta, makè la ta' entar jhâlânan, pas ghering cè' ta' kowatta. Umpama andi' penyakit empèyan yang tidak bisa sembuh kecuali ambu, ambu. Jhâ' jhâ' rè ibadah. "Wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatum min ayyamin ukhar." Tapè syaratna maridon aw ala safarin. Ghering otabâ entar jhâlânan. Kèng bâdâ bâtessa neng fikih. Ghering sè abahaya'aghi ka bhâdhân, sè koca' safarin, dâpa' dua marhala, 88 sekian kilometer, bân sebelum fajar empèyan berangkat. Kèng tapè mon entar jhâlânan ghânèka, Mon jhâ' sakèng kowat, lebih bagus apowasa ketimbang ta' apowasa. Begitu katanya. Tenga' marèna Ramadan mon molè marèn, jhâ' tangèsè. Jhâ' tangèsè. Sèra sè kodhu tangèsè? Nangès ka abâ' bhâi, tako' taon dâteng ta' tatemmo bân Ramadan. Anapa? Karna mon Ramadan taon dâteng pagghun dâteng. Èonjhâng ta' èonjhâng, marèn bulân Rebbâ pagghun bulân Pasa. Tapè kaulâ bân sampèyan ghellâ' nyo'on sapora. Bâ' ghi' dâpa'a ka taon dâteng, nèka sè parlo ètangèsè. Pong-pong mangkèn, kaulâ bân sampèyan, yu', kaulâ bân sampèyan, bismillah, apowasa, pamaksimal. Napa sè parlo èlakon empèyan? Empèyan tao maca istighfar, baca pabânnya'. Onèng maca sholawat, sholawat pabânnya'. Maca Qur'an, napa polè jhât bâktona mangkèn nèka adalah bulan diturunkannya Al-Qur'an. Baca, bismillah. Malar moghâ ètarèma. Mangkèn nèka tadâ' kol 2-an, adâ' kol 1, adâ' 2.30. 24 jam mon Ramadan nèka mandhi kabbhi. Mandhi kabbhi. 24 jam. Ta' osa adântè' dhâggi' 2.30 empèyan. Ta' osa adântè' nyorni' bâkto mustajab 2.30. Mon Lailatul Qadar kaulâ ta' matora. Padâ ta' tao kèya kaulâ. Karna tandhâna padâ bâdâ kèya, na, tandhâna kèng padâ pas jelas Lailatul Qadar, jhâ' ta' jelas jhâ' malem sanapa. Mangkana rumusan-rumusan nèng è kètab, ghâruwa sakadhâng mon pasana molaè arè Sennèn, Lailatul Qadar kènèng curigaè malem nèka. Rèng rumus laèn, malem nèka. Pas adhâbu, bâdâ ulama adhâbu, bâdâ sè ta' ngallè, pokokna malem 21. La ta' ngallè. Bâdâ sè adhâbu, malem 27. Bâdâ sè adhâbu, malem sanèka. Dhâri bânnya' adhâbu, iyâ la mayu. Molaè dhâri malem 20. La pas nè'-cornè' malolo. La pas awirid. Iyâ ta' kodhu samalem, bi'an ta' tèdung, ta' kodhu samalem. Ghân qiyamul lail ghânèka pon. Ghân jâgâ malem bhâi bi'an. Nga' mangkèn ngala' jâgâ malem. Sadârusan, Guru. Sadârusan. Kaulâ ngala' dalil Gus Baha, kaulâ. Ta' patè wet-wet Gus Baha. Nèng Gus Baha nèng ngala' sè mang-dhâmmang, Guru. Cocok ka kaulâ. Cocok. Ghân sè ibadah nèng malem ghânèka la maso'. Enga' malem mangkèn, Guru, sè adarus, Guru. Empèyan sè atarawih ghellâ'. Jhâ' sakènga toron malem marè mangkèn, maso' empèyan. Dâ' iyâ bhâi la. Duh, sapa sè nyornè'a? Enjân tèra, kok. Dhâddhi ondhem malolo. Èngghi, kan? Yang siang aja makè panas, Guru, ta' nyengngèt, can. Jhâ' mangkèn ondhem, ta' ètemmo jhâ' è dimma siang, dimma malem. Adâ' mola, torè la. La ibadah. È malem 20 dâ' budi kènè kan, malem bânnya' ibadah. Mangkana kaulâ bân sampèyan kan èpakon iktikaf. Kan di sini kan? Èpakon iktikaf è masjid-masjid. Mon è mosolla adâ' iktikaf, kan, ya? Adâ' masjid iktikaf rowa. Dhâddhi, è roma adâ' iktikaf, aro ghun neng-enneng ibadah. Dhâddhi kan, sè pentèng nga' malem mangkèn. Malem bârâmpa mangkèn? Malem 14, kan? Hah? Oke, malem 14 mangkèn. Ghulâ mangkèn ibadah, berarti lem-malem ampon la maso' qoma Ramadan ampon. Berarti ibadah nèng malem Ramadan. Ya, malar moghâ ètarèma. Amin. Ya Rabbal Alamin. Demikian yang bisa saya sampaikan. Semoga bânnya' manfaatna. Semoga rajâ barokana. Malar moghâ Allah sè malessa samporna dâ' ka owner sè ampon ngonjhâng kaulâ. Kaulâ èstona ka'dinto niyat majâr otang. Ma' ngoca' majâr otang, karna kaulâ èonjhâng è malem bârâmpa bân kanto. Malem 23 ngaragi. Malem 23 bân FKS èngghi. FKS Bondowoso, kaulâ èonjhâng. Ternyata kaulâ malem 23 èonjhâng IYAS Sidogiri Probolinggo, èsabâ' nèng Pondok Pesantren Nurul Jadid. Repot nèko. Dhâddhi akhirnya kaulâ lebih memilih ke Nurul Jadid. Tapè kaulâ tidak ingin mengecewa ka sè Bondowoso. Pas matabâr è kanto, mau napa bhunten mènabi èpabâdâ pangajiân nèng è ka'dinto sebagai ghântèna sè malem 23. Mau. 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 Kaulâ polana tako' makecewa ka sè malem 23. È FKS Bondowoso. Mangkana kaulâ hadir malem arè mangkèn. Dhâddhi kaulâ la ta' andi' otang. Atorraghi. Sè ngonjhâng èngghi, pottrana panjhennengngan èngghi sè ngonjhâng èngghi. Èngghi. Demikian, sakalè ghetto. Ajunan jhâ' terros sehat. Lanjhâng omor. Ibadahna ètarèma. Bângaseppona èsapora. Al-Fatihah. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Mayu masjid. Sholawat. Walhamdulillah, sè FKF Bondowoso èghântè Kè Malik Sanusi. Wah. È ka'dinto tempat è. Malem 23, FKS Bondowoso, ka'dinto jhughân tempat è ka'dinto. Èghântè Kè Malik Sanusi, penceramah yang lebih senior dari saya. Lebih, jhâ' sakèng tokang penca' ro, lebih banyak jurus, rè. Ya, ghulâ lambâ' ghi' bukan siapa-siapa, ghi' ta' tao apidato. Kè Malik Sanusi lakar la penceramah molaè ghi' bâdâ è pondhuk. Lagi lebih hebat beliau. Makana empèyan kodhu hadir è malem 23, èsabâ' è ka'dinto. Lagi. Nè sèpa' pon. Ghulâ malem arè mangkèn, malem 23 Kè Malik Sanusi. Biyasana kan aduet. Mangkèn ta' duet maon. Duet terpisah. Mon Kè Malik Sanusi ghâruwa Al-Arif Billah. Mon Musleh Adnan, Al-Jahil Billah. Jhâ' la ghellâ', wahai sesama jahil. Sè ka'dinto, korang bân langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.